minema. Oh my god, miks ta see toob? Tere hommikust, täna on esmaspäev ja ma mõtlesin, et ma tulen kesklinna, et viia lõpuks oma sõrmus Kullasepa juurde. Aga kui ma juba sõitsin kesklinna poole, siis tuli välja, et see Kullasepp, kelle juurde ma tahtsin minna, ta on ilmselgelt alates tänasest puhkusel. Nii et ma lähen hoopis Solarisse, võtan ühe paki, tellisin pulma jaoks mingeid asju ja siis vaatame, käime äkki mõnes poest veel läbi. Ma käisin just Viru keskuses kaubamaja Kullasepa juures. Ma tegelikult tahtsin ühe teise Kullasepa juurde minna, mis on Gold Time'is, kus ma käisin oma seda kihlasõrmust väiksemaks ka tegemas. Aga nagu ma ütlesin, et ta oli puhkusel, siis ma nägin, et Coopsis on ka ja ma läksin sinna. Ma väga lootsin, väga lootsin, et ma saan selle sõrmusega korda. Aga nad olid mingi, et meie siin selliselt ei tee, et kuna mul on need, ma ei tea, kuidas nimetatakse neid asju, mis hoiavad selle sõrmusel kinni, et kuna need on nagu muljunud või ma ei tea, kuidas nimetada, katki läinud, siis nad ei hoia seda sõrmust seal kinni, ehk siis mul on vaja minna Kullasepa juurde, kellel on nagu rohkem võimalusi selle jaoks. Ja siis nad soovitasid minna kuskile Kullasepa 3 tänavale, kus nad saavad siis, et mul oleks vaja siis osta ilmselt kulda juurde, et nad saaksid siis teha kogu selle kinnituskoha uuesti. Aga siis ma jäin mõtlema, et tegelikult kui ma käisin oma killasõrmust väiksemaks tegemas, siis mulle anti see väikene jupikene, et nagu see on see ülejääk. Ja ma loodan, et ma leian selle kodust üles, siis see oleks ülinais, kui ma saaksin seda kulda kasutada, et ma saaksin kivi tagasi. Seega nii palju siis sellest sõrmuse korda tegemiseks. Nii veider on oma sõrme näha ilma selleta, mul isegi rantsin. Seega ma lähen praegu koju ja vaatan, kas ma leian selle kulla üles. Ja tegelikult ma tahaks täna hakata kodu koristama, sest meil pidi täna olema Jazz Funky grupiga nii-öelda see hooaja lõpetamine, kokkusaamine. Aga kui alguses neid pidi tulema mingi 16 inimest 21-st, siis eile, kui ma hakkasin või üleeile, ma ei vaata, mis päev see oli, et mis kellast me võiks siis teha. Ja siis ülivähesed hakkasid vastama nendele. Ma olin mingi, miks nii vähesed vastavad, et kas nad enam ei ole tulemas või mis värk on. Siis ma küsisin uuesti, et nagu kahtlaselt vähe vastuseid on, et kes üldse siis tulemas on, et peaks arvestada. Ja järsku sai neid ainult mingi 6 inimest tulla. Ja ma olin mingi nagu... Me ju broneerisime selle kuupäeva ammu juba, me broneerisime selle kuupäeva jaanipäeval. Ja nagu mul oli nii nagu tühi tunne, mingi, miks ma üldse siis midagi pakkusin või nagu, ma saan aru, et kõigil on omad plaanid ja asju tuleb ette ja mis iganes, aga lihtsalt, et reaalselt mingi üle 10 inimese lihtsalt järsku enam ei saa tulla. Ja siis ma mingi, okei. Seega me jätame selle täna ära, ma loodan, et me leiame mingi uue kuupäeva, kui ei leia, siis ma ei tea. I tried my best. Ma olen tagasi kodus, monteerisin siin vlogi, ma olen nii ammu vlogi monteerinud ja juba tellisin Bolt, kuna mul ei ole kodus mitte midagi süüa. Rooma pidi õhtul suurema poeskäigu tegema, aga kuna mul oli kõht mega tühi, meil ei ole mitte midagi süüa, siis ma tegin väikese Bolt Foodi tellimuse ja siis seal oli valikus soodushinnaga neid fillijooke. Nad panid mulle vale. Ma tellisin selle passion fruit mango oma, aga nad panid mulle peach orange oma. Vaatan, kas ma saan teha mingi selle tagasiside. Ma seda olen proovinud, ma seda ükskord maitsesin, kui sõbranna ostis seda. Oota, ma enne ei tee lahti. Okei, tuli välja, ma vaatasin äpist, et nad on ise selle nagu ümber vahetanud selle maitse vastu, sest et
ma eeldan, et neil siis enam ei olnud või midagi ja nad olid ühe toote ka veel maha võtnud. Aga veider, et mulle isegi tulnud mingit teadet selle kohta. Aga no proovime siis uuesti. Reaalselt maitseb nagu mulliga segumahl või midagi sugust. No, it's not that bad. Lihtsalt see on mitte midagi erilist mu meelest. Aga ma võin seda juua. Aga ta on suht kallis ikkagi. Tere hommikust, täna on teisipäev ja kell on vaikselt saamas 11 ja ma hetkel liigun Danzacti. Ma mäletan, millal ma viimati, tegelikult ma mäletan, millal ma viimati käisin Danzactis, meil olid veel viimased juuni treenid seal, aga meil on tulemas Empire Show koosolek osadega, kellega me siis hakkame nii-öelda välja koolitama uusi tantsijaid, kui nii võib öelda. Käidud ja ma arvan, et nii palju paremini läks ja nii hästi läks ja ma olen üli excited nende 2 laulu üle, mis siis tulemas on. Üks laul on siis collab, üks on minu enda laul ja nii põnevil, nagu ülilahe oli kõike seda protsessi näha ka, et kuidas see produtsent siis või? Ma ei tea neid termineid, aga kuidas ta seal juba kohe pani mingid efekte peale ja proovis ja mingi katsetaja, siis me proovisime erinevaid mingid hääli teha ja nii edasi, et see oli üldse lihtne, aga mul oli nii palju nagu parem tunne tänu sellele, et ma sain harjutada. Nagu ma siin rääkisin üks päev, et kõik läks nagu sassi ja valesti ja halvasti, aga ma tegin kiire söögi ja nüüd panin bikiinid selga, läksin rõdu peale ja ma arvan, ma teen ühe väikse jääkohvi ja siis toimetan natuke pulmassidega. Kell on vahepeal 7:30 saanud ja meil sõbrad pakkusid, et läheks Piritale suppidega sõitma ja tegelikult meil Roomaga on supid olemas ja ma ei mäleta, millal ma viimati supiga oleks sõitnud, seega täiega tore, sest et ilus ilm on ka ja ma arvan, et see on väga mõnus. Supimatkal on käidud, minna oli see. Nüüd me läheme Telliskisse jõgat ootama. Ruiz, me paina äärel vaba.
hommikust! Mul on sel nädalavahetusel sünnipäev, täpsemalt homme. Ja ma mõtlesin, et tegelikult meil ei ole otseselt mingeid plaane, aga mõtlesin, et võib-olla oleks tore enda sünnipäeva jäädvustada. Ja tegelikult täna mul on tulemas isapoolse suguvõsa kokkutulek. Ja siis mul on 2 Nancy esinemist Pärnus ja üks esinemine on 9:30 õhtul, teine on kell 12:00, ehk siis ma lähen lavale ja ma võtan seal oma sünnipäeva vastu. Ja me mõtlesime, et kuna homme on vaba päev ja nagu võib-olla oleks mõnus, kui ei peaks öösel tagasi tripima, siis Rooma tuleb, sõidab Pärnusse ka ja me võtame seal ööbimise, kusjuures ma peangi vaatama, kas ma üldse leian mingit ööbimist veel. Ja siis saame homme Pärnus chillida. Ja kusjuures eile me käisime ka Pärnus. Käisime Mariti ja Siimuga uue show'd tegemas. Seal oli mingi erapidu, kellegi sünnipäev. Täiega mõnusas siukses rannapaaris. Nii ilus ilm oli ka ja Rooma ja Eedu, Rooma sõber, käisid ka vaatamas meid, sest nad olid diskitripil. Ja siis me sõitsime kõik koos tagasi autoga. Või noh, tähendab Rooma autoga siis meie punt. Ja mingi plästisime mussi ja tegime mingi karooket seal ja väga fun oli, kuigi noh, suht hilja jõudsime tagasi. Aga praegu mul on hommikupoolik vaba. Mõtlesin, et võib-olla ma prooviks natukene vlogi monteerida ja tegelikult ma sain just sõnumi ka, et mu kiilasõrmus sai valmis. Ma viisin selle esmaspäeval äkki? Ma ei tea, ma arvan, et see oli esmaspäev. Viisin Kullasepa juurde, aga ma olin mingi teema ei küsinud, millal mul sõrmus võiks valmis saada. Ja õnneks nüüd tuli sõnum, nii et ma tahaks tegelikult täna sellele ära ka nagu järgi käia, et siis sellega on korras. Aga naljakas on see, et ma olin nüüd see nädal ilma sõrmuseta ja ma ei tea, kuidas üleeile ma hakkasin minema randa ja pakkisin asju kokku ja siis vaatan ennast, kui mu sõrme pealt on nagu verine. Ma olin mingi, what? Ehk siis ma tundsin, et veits kipitas ka, et ma oleks nagu kuskile, ma ei tea, ära löönud, mitte ära löönud, vaid kuidagi kuskile kinni jäänud või ära kriimustanud ja vaadake reaalselt, ma ei tea, kuidas, kas mu keha oli mingi, mul ei ole sõrmust, et siis ma kohe reageerin, aga veider, et täpselt seesama sõrme koht ka ja nii suur. Ma ei tea, kuidas see juhtub, et ma lihtsalt kogu aeg olen mingi marraskil, mul on mingid sinikad, mul tekivad mingid armid 6 aega enne pulmi, reaalselt 6 pärast on pulmad. Crazy. Aga ma nüüd joon kohvi edasi, vaatan Kristina ja Ivari vlogi ja siis hakkan toimetama. Kohe lihtsalt kohvima. Ja nüüd me läheme kuskile jõe äärde. Oh my god, kui soe siin on. No nii, ma võtsin Bolt Drive'i nüüd. Siin autos on nii palav. Ruttu konditsioneer tööle saada. Aga mõtlesin, ma lähen nüüd käin siis seal Kullasepa juures ära. Nii. Low, please. Ruttu. Maksid terased. Nahk on kohe juba märg. Ma ei arvanud üldse, et nii soe täna on. Kuigi no ma vaatasin ette ära, et eile. Et täna lubab ilusat ilma. Aga et õues on 28 kraadi. Veits juba mugav on see, et see Kullasepp on full vanalinnas, seal Raekoja platsi juures. Ehk siis on nagu suht ebamugav siit kodus sinna saada. Aga vähemalt ma sain kiirelt siit Bolt Drive'i, et siis ma panen sinna kuskile merepuiestele auto ja jalutan sinna Kullasepa juurde. Ja mul tuli mingisugune pakka, aga ma üritasin aru saada, mis pakk see võiks olla ja ma ei suutnud välja mõelda, mis pakk see võiks olla, nii et ma lähen käin sellel ka järgi ja vaatame siis, mis see on, I guess. Nii lahe, et nii ilusad ilmad on olnud viimastel päevadel. Ma üks päev käisin, mingi paar päeva tagasi, käisin rannas ka ja siis ma mõtlesin, et okei, et ma olin nagu eest poolt olin pruunim kui tagant, et ma võiks siis pigem nagu olla selili, või tähendab kõhuli, et selg oleks siis nagu päikese poole. Ja siis mingi hetk ma võtsin nagu arvutiga ka, siis ma teadsin, et mul oleks vaja mingeid pulmaasju teha. Ja siis mingi hetk ma nagu istusin niimoodi, et ma olin rätsepistmes
seljaga päikese poole ja siis mul oli nagu arvuti jalgade vahel ja nagu ma vaatasin suht allapoole, et ma kehaga katsin arvutit, et see ei oleks nagu päikese käes. Ja siis, kui ma koju jõudsin, ma hakkasin pessu minema ja siis ma vaatasin ennast peeglist ja ma pidin šoki saama, sest ma olin veits ära põlenud ja see oli nii lollilt põlemine ka, et mul oli nagu siit selja tagant, kus need bikiinitopi paelad jooksid. Sealt oli mul kuidagi üliveidralt, sest mul need paelad olid veits nagu nii-öelda lahtiselt, et nad ei olnud nagu täiesti koos. Ja siis mul oli nagu sabakondi pealt põlenud, sest et ma istusin niimoodi, et nagu kannikad olid nagu päikese eest varjus ja siis lihtsalt nagu siit ülevalt oli lambist põlend. Ja eile vitsika andis nagu, ja üleeile tegelikult andis ka tunda, et ma ikkagi olen natuke põlenud. Aga ma panin aloed peale ja tegelikult tänaseks on väga okei. Aga lihtsalt ma ei ole nii ammu ära põlenud, kuigi ma panin endale SPF-i peale ja mis iganes, aga ju siis see ei olnud piisava tugevusega. Oh my god, rasad. Äge. 27,5 kraadi. Suvi! Nii tore on seda kivikesega jälle näha. Muidugi see, et mul see katki on nüüd, on veits lamp, aga very cute. Need on meie konfetid. Ma sain just aru, et ega mul tegelikult ei ole palju aega, enne kui ma pean startima Viljandi poole. Seega ma teen ennast natukene korda, teen endale soengu põhja valmis, panen sliiki lihtsalt ja teen võib-olla kerge meiki ka. Aga ma tahaks esinemismeiki teha pärast, nii et ma jätan selle jaoks hiljem aega. No nii, ma sain nüüd auto ja 2 tundi sõitu. Let's go! Nii, ma ei hakanud seal kokkutulekul midagi filmima, aga ma olin alguses natukene pabinas, sest et ma ei ole sealpoolset pere väga ammu näinud ja ma ei teadnud, kuidas see kõik läheb ja kuidas mul see tunne on ja et mis need emotsioonid on ja nii edasi, aga tegelikult oli nii tore kõiki näha ja mul oli isegi kahju, et ma pidin sealt varem ära minema. Ma sain seal kuskil 1,5 tundi vist ainult tegelikult olla lõppude lõpuks, kuniks ma pidin nüüd hakkama startima Pärnu poole. 1 kilomeetri pärast pööra paremale. Kus meil toimub siis Nancy esinemine kõigepealt ühes Ojako puhkekeskuses ja siis on meil Kuursaalis öösel, ehk siis ma võtan oma sünnipäeva lava peal vastu. Ehk siis see on midagi uut minu jaoks. Nii, ma jõudsin ennast vahepeal tanklas natukene, tanklaparklas natukene korda teha. Igatahes ma jäin enne oma jutuga kuskile pooleli. Ma tahtsin öelda, et nii tore, et mu isa ja mu õde tõid mulle lilli ja õnnitlesid mind. Ma üldse ei oodanud esiteks, et ma ei tea, mul ei ole esiteks endal üldse mingisugust sünnipäeva tunnet. Üldse see, et nad nagu mäletasid ja ma ei tea, see oli nii liigutav ja nii tore, et mul isegi tulid pisarad silmi. Ja siis kõik hakkasid seal mulle õnne soovima, mis oli ka nii tore. Sõitsin tanklast nüüd välja ja varsti ma tegelikult olengi juba Pärnus ja siis ma sõidan veel Pärnust mööda. See on Ojako puhkekeskuses, ma ei ole seal enne varem käinud, nii et vaatame, kuidas seal siis asjaolud on. Tehtud, ma lihtsalt voolasin. Me olime telgis, aga seal oli lihtsalt null õhku, full kasvuhoone efekt. Aga tegelikult meik isegi enam-vähem püsis. Jaiks, veel Kuursaal ka ja let's go! Nii, siin pole mitte midagi näha, aga ma olen jõudnud nüüd Pärnusse.
meil on Kuursaalis esinemine ja Rooma tuleb ka seda vaatama, mis on nii tore. Ja mul ei ole kunagi reaalselt juhtunud seda, et ma võtaks oma sünnipäeva vastu laval, nii et täna on esmakordne see värk. Esinemised on tehtud ja mul on nüüd täna sünnipäev. Palju on sünnipäevad tüüdukene? Ja tore oli see, et Nancy ütles mulle laual ka palju enne sünnipäevaks. Ja Muusa ütles mulle palju enne sünnipäevaks. Ja nii me jõudsime lõpuks Koitsa. Ja seal on sulle väike kingitus ka. Mulle? Ja sul on nüüd sünnipäev musukene. Mis asja? Need mündid siin? Ja, ongi see on su palkana see Nancy'st. Mis asja? Palju on sünnipäevaks? Aitäh. Olen rõve. Ei, sa oled kõige mõnusam jäetis. Ma olen soolane. Kindlasti. Ei. Sa oled magus saiake mul. Tahad piiluda? Olgu. Ma olen kuulnud, et sul andsid alla ühed AirPodsid. Mida? Siin on 2 asja. See on väike case nende jaoks. Aga mul on uued AirPodsid. Jah. Kuda nii AirPods Pro. Jah. Aitäh, Kiisu. Kusjuures ma just imestasin, et sa ei olnud küsinud kordagi, mis ma sünnipäevaks tahan. Sest me niikuinii saa sealt mitte kunagi mingid normaalsed vastust. Ja siis mul oli meeles, et sul need eelmised AirPodsid juba andsid alla. Roosa. Cute. Ma võin küll mimosat juua. Tere hommikust, täna on pühapäev ja minul on täna sünnipäev. Ja me ärkasime Roomaga ülesse ja nüüd läheme teeme väikese hommikusöögi. Palju enne sünnipäev. Aitäh. Nii et lähme teeme väikse brekki pastoraadis. Loodetavasti saame seal koha. Samas ilm on siukene et võib-olla ei ole nii palju inimesi. Aga vaatame, sest eelmine kord, kui me käisime kunagi Pärnus, me tahtsime hommikusööki minna sööma, siis me tegelikult ka esimesena approachisime seda, aga see oli nii palju inimesi, nii et me läksime kuskile kõrvale. Nii et kui me sealt ei saa, siis kuskilt me ikka saame süüa. Katse 2. Nüüd on väga juicy.
ja me saime siuksed asjad ka veel vabanduseks. Ostsime mingeid asju siit magasiinist ja siis leidsime sellise asja. Lunale. Kindlasti ma arvan, ta on väga õnnelik, kui ta saab endale siukse fondi. See on lihtsalt aiakaunistus. Okei. Ma mõtlesin, et see on seotud nende... No tegelikult siin on mingid kasside asjad. Nii, ma jõudsin vahepeal pesus käia. Ma olen rätikuga, ma ei ole paljas. Rooma tegi väikse mimosa ja siis sööme vahepeal õhtusööki, lõunasööki. Ma ei tea, kell on 6 õhtusöök käiges siis, kuigi me ei ole lõunat vahepeal söönud. Aga nii tore, et nii paljud kirjutavad ja soovivad õnne ja helistavad ja käisime, filmisime väikese klipikesega. Ma mõtlesin, et tore oleks postitada midagi, et nii-öelda here's to another year ja tegime mõned siuksed klipikesed looduses ja mulle väga-väga meeldisid need klipikesed ja see video, mis ma nagu kokku panin, et see tuli nii mõnus ja täpselt see, mida ma lootsin. Rooma oskab lihtsalt ka nagu täpselt neid hetki tabada, mida vaja. Vot, nii et cheers to me. Hoian seda pokaali nagu Mats. Vabandust, teeme natukene fansimalt. Kell on vaikselt saamas 9, tegelikult on 8:30 ja me lähme Roomaga sõprade juurde. Sest täna on jalka MM-i. On MM. Jalkafinaal ja me lähme vaatame siis seda seal. Võtsime mingid kokteili asju ja snäkikesi ja grilli asju ja... Kes mängib Gritu siis? Oot, las ma mõtlen. Esiteks mängib Hispaania ja teiseks mängib Argentiina. Normaalne. She knows.